Lunes, Hunyo 5 kang ibandera kang Phibox ang alert level 2 status kang bulkan mayon. Huli sa paghubag sa edifisyo kan bulkan, ang residente kang barangay Bunga kan Legazpi na si Nanay Evelyn, day nanggad mapugulan na mahandal. Sabi niya, nagkapirang beses niya naman subot na eksperyensyahan na mag-evakuar. Hulita na sa pamitisan kang bulkan ang sa indang barangay. Nakahanda naman subutan sa indang mga gamit, alagad takot man liwat ang sa iyang namamate tuyong nag-aalboroto ang bulkan. Kung ngaya o yan ang mga bado na nag-prepare naman ta kung anong oras baga ngaya miski matangambang pwede mo na lang maidara. Magtaga dangog-dangog na lang kung mga halimbawa kuso halo nga subanggi haros mag-aga din ang iturog si agom ko. Kaya lang sabi ko ano ta lang sa mahal na Diyos na dai man lugod. Tapos magtaga ano na lang alert to na lang. Sigun sa Phibox, pira sa mga parametro na pigsusukol ninda ang pagdakula kan lava dome, pagkakaigwan ng mga rockfall events asin linog sa palibot kan bulkan. Mga parametrong naglangkaw kunyan na simana. Sa laog ng 24 oras, nakapagtala sinda ng 46 na rockfall events, duwang volcanic earthquakes, 564 tonelada din sulfur dioxide na pigluwas kan bulkan. Sa ngayon, dalawa yung tinitingnan natin. Pwedeng yun nga, magkaroon ng major eruption kagaya ng 2018. Baka bumebuelo lang si Mayon. Ikalawang senaryo ay baka tahimik lang siyang maglalabas ng nitong mga mainit na bato. At may paminsan-minsan mga pagputok na maliliit. Gaya nung 2014 naman. So, yun yung mga tinitingnan natin na possibilities. Patanid kang Phibox, maging rigmat sana asin alerto ang mga nakaistar sa palibot kang bulkan. Asin waigot man na pigbabawal ang paglaog sa 6 km danger zone. Provincial government at sa mga local government units na pagbawalan yung pagpasok sa loob ng 6 km permanent danger zone. Dahil yun nga, patuloy pa rin yung mga pagbagsak ng mga bato doon sa loob or galing sa crater ng Mayon Volcano. Mientras tanto, huli naman sa pagdeklarar kang Pag-asa na nagpuon na ang rainy season, apwera sa aktibidad kang bulkan, pigmumonitor man kang otoridad ang pamitisan kaini para sa posibilidad ng lahar. Urog ng sunod-sunod man ang pagrasay ng daga asing gapo hali sa bulkan. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.